Nadakop kang pulisya ang sarong 26 anyos na college student sa sarong bypass operation alas 4 kasuod manghapon sa purok sa Iskandar Street, Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City. Pigbisto ang suspect sa alias na Jangkang Barangay Piña Francia, parehong syudad. Makalis na mapabakalang kaini ang pulis pusher buyer ni sarong pidasong heat cell transparent plastic sa siya ng pigtutubo din na shabu. Nakuha pa sa posisyon niya ang pukomas o menos 40 gramo ng pigtutubo din na shabu na may street value na pukomas o menos 272,000 pesos. Dahil po yung ining suspect siguro dahil niya po expected na siya madadakop. Kasi kang nagkaigwa na po ng operation, kan dinakop na po siya. Although, igo siya ng pagsayo ba, pagtanggi. Pero dahil naman po siya nakahanaglag, dahil naman itong nag-put up pa ng resistance. Pero sabi ka ng mga operatiba, garo siya napapahibi na dahil niya matanggap sinangyari sa iya. Alagad, ang ito, consequence na kaya po niyang atubangon dahil sa ginibo niya ang pag-engage sa illegal drug activity. Nadakop si alias Jan kan pinagsarong par sa Can City Police Drug Enforcement Unit, Naga City Police Station 2 Station Drug Enforcement Unit, City Intelligence Unit Naga City Police Office, Padaya Naga asin sa pakikipag-koordinar sa Padaya Bicol. So palagos na po na labanan ng illegal drugs, wako lang pong PNP, wako lang pong PDEA and other law enforcement agency ang naglalaban hindi, kundi mas effective po kung kaibanta ang community sa paglaban hindi sa illegal drugs. Magtao po kita ng matibay na information, dahil po kita magtangkilig, as in kung igor kitang kapamilya, na kabisto, na engage kung pwede kasi ng mapugulan, pwede kasi ng masabihan na dahil na maggamit, dahil na magpabakal. Mas magayon po, alagad kung dahil talaga, hayaan ka po ang law enforcement ng ibon as in ng trabaho, as in dahil na po pagsayangon sa tuyang future, lalo na ini yung na-involve hubin pang maray, as in sabi nga ikan, graduating student po ta. Nasa kustodiya na kanatoridad ang sospek asinahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Bue.